nanga solo la ledesia odeja chirugu gojuye na banji nanga ngani zonyadi sasigurijani kumboro bagari kulinji mwera nanga walugo kulinji kodi kuboma kusteri house kulinji ambala wikulinji no kumavenya kumavetsera kuti kulinji lakaya lilongwe kulinji umzuzungwa nyeto kulinji nanga kuboma kukuchitika chani mwani akoti akulibaji chiwiri pa 3 December 2024 kwacha bwanji kumene muliko tiyamikire kuti leronso tili limodzi mumzindazinda wa BTs zonse ndi zadayale palibe kuti tikuchiona china chake chapadera yayi zili bwino ifeyo tadzuka bwino tisayankhulire anthu ena kumaine ndadzuka bwino mu studio muno ndili ndi msanga Layana Chunga. Zina la Layana ndi zina limodzi limene tikuuzidwa kuti tizilichula madokozo. Kodi paja munakwera munali mmadera iso ngani ndionena kuti pabwera chidandaulo ndithu chimene chachirejista kuti maina awa chonde masa malani ndi ineyo ndinavomera chifukwa inenso ndi mmodzi amene ndimafunitsitsa kuti dzina langa lizichulidwa bwino ena samalimvetsetsa amanena mwantu litiro la Patrick kapena kankwatira ena amati kangwadira zambiri zosiyana so ilili la Layanali ndiye we had an official complaint ukangati kuti nakasi kulemba ndi B kulankhula ndi la soft B Layana ndiye akuti ena tumati kuti wayana ndinazolowera nane anthu amanditchula mayina osiyanasiyana ena otisingabwerezi pano kwambiri koma chimene ndingonena kusangasanga nchonena kuti kale timanena kuti Malawi timayika W kumapeto ndika chisote kachipewa bilabial fricative ndiye ndimaona ngati kuti chifukwa kuti mwina skulu yathu pena pake inazazizira kumbali ya mapronunciations ngati amenewo chifukwa kwa munthu amene angakwanise kunena kuti Malawi then sangavutike kunena kuti Layana kumankhani ndoti mayina amafunika kuwatchula moyenera. Program yathu Layana lerolo tikukambirana za ngozi za njinga zakabaza zimene zikupitirira kukhala vuto lalikulu pa Malawi pano magawo osiyanasiyana. Anthu akumwalira ndithu, anthu akuvulala molapitsa, mukuvulala ndithu zoyipa. Anthu akupita njinga zakabaza, ngozi zochokera ku njinga zakabaza zikusakaza kwambirimbiri ndi vuto limene likupitirira. Akuti pangozi zonse zapansewu zimene zimachitika pafupifupi theka ndi za ngozi zakabaza. Muzipatala panopo muli anthu ochuluka kwambiri amene ali mzipatala amene momwe chifukwa chakuvulala mosiyanasiyana and most of them very very serious chifukwa cha ngozi zakabaza. Akuti panopo ndalama zopitirira 3 billion kwacha ndi zimene zikugwiritsidwa ntchito kuchita kusamalira kuthandizira anthu amene ndi ma victims za ngozi zakabaza. So anthu ma statistics amene atuluka kuti about 300 billion kwacha imene ikugwiritsidwa ntchito pa anthu about 670 amene ali mzipatala pakali pano. Mukapanga masamu mupeza kuti patient aliyense akudya 4 million kwacha. Kutanthauza kuti ngozi yakabaza ni ngozi yoyipa kwambiri kuti munthu alowe nayo mchipatala akachidwe treat bwinobwino atathyoka mwendo atatani ndi chinthu chovuta andi chikukhala ndi impact pa ntchito za umoyo mu dziko munomo. Andi chimene chikupweteka ndi kuwawa kwambiri ndichonena kuti ngozizi akuti ndizopeweka ndizotheka kupeweka zitachitika zinthu zinaka zake mwadongosolo. Koma pakali panopo timadziwa kuti njinga zakabaza zimenezi zilibe registration, oyendetsawo alibe ma license, anthu okwera samavala zoyenera,
anthuwo amakwera ambirimbiri panje zambirimbiri zochitika mbwe. So ndi vuto limene likulekereredwa koma ndi lalikulu and likuchita impact pa ntchito za umoyo zomwe zili kale ndi mavuto m'dziko munomo. Nkhani imene tikuyikambirana mpulogalamu iyi ndi imeneyo kuti tiziyionabe chifukwa timakambirana pafupipafupi kuti kodi vuto limene lili Amalawi tingachite nalo bwanji. Vayana, nkhani imeneyi imakhala yomvetsa chisoni chifukwa timayilowesa chibwana, timayilowesa ndale ndi zina zoterozo, koma at the end of the day tikukamba za miyoyo ya Amalawi. Ndipo Amalawi ambiriso mbali imene mwina tisamayiwale anthu akumwalira ndipo tataya abale athu chiyambireni cha business imeneyi ochuluka Malawi muno. Chaka chilichonse timamva very big figures ine amene ndaonapo ndithu ngozi, I've witnessed ngozi zomwe muona ndithu wanjinga atamuomba pang'onong'ono mwina nthawi zina kumanena kuti komanso tuyo nde anaziputira dala mene amayendesera anyamata aja. Sometimes you even wonder. Ndipo nthawi zina akati azaze mtaunimo umboni ndi macues amene amapezeka nthawi imene anthu timafola kamene tikumafola ngati kuti futo latha tikumafola tikamaka gula mafuta line umapezeka kuti kupikisana ndi line ya magalimoto, line ya njinga, muli njinga zochuluka. Now njinga zochulukazo is not a problem on their own, koma ngati anthu amene akuyendesa njingawo one sakudziwa kayendesedwe ka njinga, two sakudziwa udindo wawo wapansewu, and three exactly sakudziwa sopanga relate ndi other road users, kuyamba oyenda wapansi ngakhale amagalimoto ndi anjinga anzawo. Pamenepo nde kuti tili ndi vuto lalikulu. Mumakumbukira kuti inalipo nthawi inake anthu anakuwakuwa kwambiri ngani anjinga mwapane, koma kumene zimakathera nkonena kuti iyayi makosana anthu awa kungwapanga zimenezo ndekuti kampeni yanje ikhala yovuta chifukwa manena kuti boma losaganizira Amalawi lopha business lotani nthawi zina we are own enemies in this country chifukwa timapanga politicize china chilichonse. But the truth of the matter is munthu akhala kuti wagundidwa ndi galimoto sizitengera kuti ndi wa DPP, sizitengera ndi wa MCP kapena UTM kapena mbako wako, amene ndi Malawi ndipo ali ndi anthunso owadalira. So in as much as tikufuna kuti anthu akhale ndi business imeneyo, koma kwina akutenti vomene kuti even infrastructure yathu Patrick pamene anzathu kaona misewu pali ndi malo amene kumadusa mwina njinga zakapalasa anthu amayenda kunoko kuli misewu yochuluka yonena kuti mmagawana msewu omwewo mudusa traki, mudusa wa njinga ya moto wakabazai, mudusa njinga yakapalasa imene yanyamula makalawo thumbalo kunotu ndi uko kutalika ngati Patrick kankwatira amene ndiye anthu aduseso pomwepo. It's ngozi zinazi nzopeweka ndito. So on the other hand ndiye mukapezano mapasinjala amenewo alibeso nazo ntchito, makastoma lawo follow pa njinga imodzi opanda chipewa enawo kumachita kuziwa kuti ineyo mene Mulungu anadalisira ndi mafuta mthupimo njingayi ikubeuka kale ndikukalolera kuti mukhala awiri ndiye kukwera bambo mayi nditi anati wiri ngati mapasinja pa njinga imodzi kumaganiza kuti koma sopano anthu akuziganizira bwanji, moyo wawo auzichita value bwanji. Pamenepo ndi pamene uyu oyendesa is not trained, njingayo not registered, mapasinja akwera forward. Ndufuna kuti inu amene mukutionera pa Times 360 pa Facebook page mutha kuyika ndemanga yanu timve experience yanu ngati mudachitapo ngozi yapa njinga yakabaza tatiuzani kapena munaonapo muli ndi umboni wina kuti mutichite share, please share. Komanso ni ma possible solutions boma litani ngati dziko titani share that. Koma otherwise ndikuuzani kuti mene ndivuto nena kuti timaoneka ngati siya ikulu koma I'm sure the numbers have come out. Many zafika hapa ndizoipa like for instance Vayana, just to bring it home, in 2019 kunali ngozi zakabaza 830 zimene anthu 625 anamwalira.
kuchokera ku anthu 484 ovulala. 2020 ngozi 860 omwalira 860 ku ngozi anthu 580 ovulala. Kuchokera ku ngozi 1488 ngozi that's too much. In 2021 ngozi imfa 144 anapita anthu amenewo anthu 124 anavulala molapitsa ngozi 978. ngozi izi ndi zambiri andi pali chipatala china ku Lilongwe chimene akuti capacity yake it's about 100 and something bed space. Koma panopo amene akugona mmene momo times 5 times 6 and 90% ma victims angozi za njinga zakabaza. It's a very very serious issue wayana. So that's the issue imene tukambirana program we tili ndi Shouts Simeza chifukwa amene anachita ukafukufuku post chedwa apa za mmene vuto limene likuchita impact pa ntchito za umoyo ndawawa Nurses and Midwives Council nonem ndeti ndi president wa bungweli Shouts Simeza tili nawo program we tikudalira inu tiliso ndi Honorable Savel Kafwafwa amene wandi mkulu chair wa bungwe la committee ya zosamalira wanthu. Tili nda ku parliament tili nda George Jobe amene akuchokera ku Mehin. Program yathu imene ya kulinji ndiyeso tili ndi Hari Namwaza amene wandi Deputy Public Relations Officer kuchokera ku Malawi Police Service. Ndikulandireni alendo athu nonse ndiyambe ndi inuyo Shouts Simeza mwadzuka bwanji? Ndadzuka bwino. Kaya imu kumeneko kaya Malawi adzuka bwanji sikoma. Ayi ndituza bwino. Honorable Kafwafwa kwacha bwanji lero? Ayi kupayani kuchitundu kwache tambala ndi kwacha uma kwacha bwino kaya kumeneko. Ayi zabwino zonse. Kaya ti Hari Namwaza ku police mwadzuka bwanji? Kuno tadzuka bwino ndithu sijo anzathu kumeneko. Moyo wabwino. George Jobe anzathu anthawi zonse ku Mehin mwadzuka bwanji? Kuno tadzuka bwino kaya anzathu mwadzuka bwanji? Moyo wabwino. Ndiyambe ndinu ndikuthokozeni magesti athu nonse tiliso ndi atolankhani athu madera angapo. Ndiyambe ndinu Shouts Simeza president wa bungwe la Namwino ndi Azamba. Kodi chatsitsadzaye ndi chani kuti muchite kafukufuku ameneyo ndipo zikulu za zimene mwapeza zokhudzana ndi nkhani tukambira nayi ndi zotani? Zikomo kwambiri Patrick times ndanzanga onse amene ali alendo mu program imeneyi komanso Amalawi amene akutimverera pakali pano. Ndizoona ife ngati ogwira ntchito za umoyozi osachedwa apa mungakumbukire kuti budget ya dziko itadutsa parliament. Nthambi ya za umoyo kuno ku Malawi ndimene inalandira ndalama zochulukirapo. Yes. Mu budget ya dziko. As usual. As usual, of course it was unusual because inachitika kuti nkoyamba. Inalandira 12.8% of the national budget. Budget lance share nthawi zambiri mapita ku nthambi ya ulimi. So ife zinatisangalatsa kuti poyamba dziko lachita choncho. Yeah. Zinatisangalatsa chifukwa no ku health sector kukunali noko kuli mavuto osiyana-siyana. Kuti takati kumanena kuti boma bwanji mutayendezerako ku budget ya health sector kuti zochitika kuza umoyo kuku nkhani ya mankhwala nkhani ya improved working conditions zitasintha pamene tikulimbana ndi 2063 komanso ndi universal health coverage ya 2030 fighting and combating HIV/AIDS by 2030 buku lathu limeti health sector savings plan number 3 zakhala kupanga evaluate 2030 komanso budget calculation imanena za 15% of the national budget ipite ku health. So timati kuti no takhala tikulimbana kukambirana koma papa atipasako iyi so not atipasa zitakhale pa paper rapo kai zikhale kuti ndalamazo zikhale ziperekedwa zeni kuti mankhwala ndizochitika zina ku health sector zikhale zikuchitika so zinatisangalatsa tinayambira pamene popo.
Inaka chaka ichi November hii ndipo finali ndi chimeta kichula National Nursing and Midwifery Scientific Conference. Imene mutu wake unale woti Nursing and Midwifery Workforce, an investment in combating HIV and AIDS and attainment of universal coverage. So povunguruza kuti mutu huu kwa maso conference yatu ya research ikazikike bwino tinati kuti tione kuti ni madera anji amene ma resources aku health sector amagwira konchito. So pounguza research yatu inapeseka kuti ndalama zambiri za ku nduna wa zaumoyo zikumagawidwa na gwira nchito kwa kukuru kwambiri ku anzatu amene tumasa mara kusipatalako amene akumabwera ndi ma injuries angozi zapansi imene timati road traffic accident. Right. Komanso kupanga analysis ya road traffic accident zizi napeseka kuti no pamwamba kwambiri pali ngozi zochitikano ndi anzatu akabaza. Kuli imfa zoopsa, kuli ma injuries opsa, komanso kuli ma dimensions kuzipatala zathu kuku opsa ja kuti ukamapitako zinthu zingapa zimene makazishoza zimeneko miyendo ili mwamba munthu ali pa distraction. Yeah. Ena akuthatha ndi imfa kuti no achita ngozi. Ena mitu kuphwanyika head injuries. Yeah. Ena kuphwanyika misana ma hip injuries acetabellum. So titapita kuti no tifufuze kuti cost yake imakhala yotani. Yeah. Ipatulako kuruzika kwa moyo wa munthu. Napezeka kuti munthu mmodzi amene ma admission amene tikumalandira so far kutengera chipata chimene chatsegulidwa kuposa chedwa cha Lilongwe Institute of Neurosurgeon. Yeah, Lion. Neurosurgery, Lion. Tumapezeka kuti no patsiku kumene koko kuli ma admission 9 every day. 9 admissions. Komanso pa 9 apopo teka imene 50% itakutenga kuti 5 amene akubwera chifukwa choti aombedwa kapena panga ngozi yakabaza. Zimene zinatikhuza. Ndiye mati kuti no mwezi uli wonse pa average Lion ikumaona anthu 300 pa mwezi. Ndipo ndalama imene imaonongeka pa munthu mmodzi malingana ndi kafukufuku wathu imapezeka kuti mmodzi amene kuti wapotekikako bola nikoni mwina wangochoka mwina wangomenyedwa kuwombedwa kumutu ikumakwana 2,945,886 which is close to 3 million. Patient was munthu mmodzi amene ndikuno amuyikire zinatimati no open reduction and internal fixation zitsuro. Yeah. Paliso ena amene ndinoto mabwera mwina chimpa cha hip mwina kuphanyika msana timakhuza mpaka mkati mwa msana amene yoyo kuti sajala yake yose ichitike kosi yake nikumakwana 7,973,868 pafupi 8 million. Ena mabwera ndi miti yophwanyika head injuries ajatazo zina zamatuka mpata amaenda ndi zisuro kuenda nazo zisuro mutu. Yeah. Amene sajala yawo imapanga cost 2,359,399 pafupi 3 million. Wow. So tikaunguza zose zizi on average don't know munthu mmodzi chipatala chimaononga over 4 million Malawi kwacha munthu mmodzi. Wow. Komanso pamene popo ndiye kuti no ku theater munthu mmodzi amatenga siku lonse la thunthu 8 hours. Ogwira ntchito ku Malawi kuno ma specialists orthopedics, neurosurgery ndo chepa very limited. They ameno amakayimirira ku theater whole day pa munthu mmodzi. Tikutanthauza kuti no ena jamena kudikira kuwode kujako sapeza chithandizo cha zaumoyo mpaka no uyu atatuluka ku theater. Okay. That is depriving somebody of access to okay. Ndikuyimikeni kai pamene bobo ndikuyamikireni Asimeza chifano kafukufuku wanuyu wabweretsa aspect ina ya pa nkhani za ngozi zakabaza zokuti ngozi zakabaza ndi vuto lalikulu mdziko muno aliyense akudziwa koma sono inu yomwe aunika a different aspect imene
impact imene ngozi zimenezi zikukhalano nawo pa kaperekedwe ka ntchito za umoyo mdziko munomo. It's a major mwachita illustrating, mwachita paint a very very graphic picture. Anamwaza ku polisi nkhani za ngozi zakabaza izizi timazikambirana over and over again. Panopo ndi perspective imene abweretsa aku nurses and midwives, inu yomwe ungathire umboni otani wa kukula kwa vuto limeneli from your perspective as the police now? Ziko kwambiri akankwatira pa funso limeneli. Nkhani za ngozi zokhudza akabaza ndi nkhani imene ndikhoza kutsimikiza kuti ndi vuto lalikulu mdziko muno. Apopo tikuyenera ndithu kuti tinene chilungamo, right, chifukwa tikuluza miyoyo ya anthu ambiri komanso kuti anthu akuvulala tsiku ndi tsiku. Makamaka pakanali panopa ndi kuti tikuyika pamodzi paja ifeyo malipoti timatulutsa makhanji nthawi iyi. Ndikuti panopa tikupanga kuti tipange za chaka chonse kuti tikhale ndi chithunzi chenicheni kuti kodi mu 2024 yonse ndi kuti tinali bwanji. Koma chithunzi chimene tinapereka nthawi ija cha yoyambirira ukaonetsetsa miyezi 6 yoyambirira ndi kuti ngozi zonse zimene zinakhudza akabaza izizi ndikunena za njinga za moto amoto yes. Yeah. Ngozi zonse zinalipo 480 miyezi 6 yoyambirira. And anthu amene anavulala ndekuti analipo 299 pa miyezi 6 imene tikunena. Pamene amene anafa pa ngozi imene ndekuti analipo 72. Ndiye tikatengera ngati chiwerengero cha anthu amene anafa ndekuti kusiyanitsa ndi 2023 tikhozanena kuti chinakhala almost times 2. Kunyeza ndithu kuti chinakwera chaka chino chikatengera ngati chigawo choyamba cha miyezi yoyambira tikunena times 2. Then tikoza kuti times 2 analipo 37 pamene tikunena kuti chaka chino analipo 72. Yeah. Ndiye mukaonetsetsa ndi vuto limene ndithu lilipo. Mujamu amankhula aujeni achunga anadzatchula ndithu bwinobwino mavuto amene tili nawo, amatchula maere azena ndi ena. Si chinthu chonena kuti so tinganene kuti tipite apa koma ndi vuto ndithu limene lili pakati pathu ngati dziko. Mwina inuyo musanachokepo ndiyamikire mmene mwafotokozeramo mwayankha mwachindunji. Pa chimene anthu timadziwa ndichonena kuti pansewu limene lili gawo limodzi awawa akabazawa ndi anthu amene amagwiritsa ntchito misewu. Pali malamulo amene amachita guide kagwiritsidwe ntchito ka zinthu zosiyanasiyana. Chimodzi chimene chili cha obvious ndichonena kuti anthu akabazawa, madriver akabaza sali trained, njinga zawo sizi registered, malamulo amene alipo samatsatidwa, kuvala ma helmet andi china chilichonse. Malamulowa alipo nkhani imene timakamba nthawi zonse, komano for some reason apolisi a traffic samachita enforce. And zimene zizi very very obviously ndi zimene zikupangitsa kuti field imeneyi ikhale completely unregulated and therefore a very dangerous thing pa misewu. Ndi chifukwa chani mwachindunji anamwaza malamulo a sector imeneyi samachitidwa implement? Number 1, alipo malamulo. Number 2, why samachitidwa enforce? Ziko kwambiri funso limeneli funso labwino kwambiri. Malamulo alipo ndipo ndiwo lembedwa bwinobwino mwachindunji. Komanso kuti mwina ndingo khanga kuti mwina ndisagwirizane nanu kwathunthu kunena kuti mwina samapangidwa enforce. Malamulo amapangidwa ndi enforce, koma kuti mwina titanena kuti mwina chiyembekezo chimene timakhala nacho ngati dziko sitifikira kuti mwina tikhoza kukhala ndi maganizo na kuti mwina apolisi athu sakufika pamene ife mwina tikuganizira. Izozo sitingatsutse, koma kuti mwina chachikulu akankwatira tenti zindikuzana chilungamo ngati dziko. Nthawi zina tikuyeneranso kuti tizikhange expo chitsanzo munachulapo zona kuti mona anthu sanavale chipewa. Tingolengera chitsanzo chonena kuti mzimayi akukwera njinga ya moto, chipewa akumpasa akuchikana kuvala chifukwa chonena kuti akufuna asamale tsitsi. Yeah.
andi zinthu ngati zimenezozo kuti anthu azopa malamulo chifukwa kuti mwina gulu la polisi kwa ima polisi pena pake tikuyenabe kuti ngati dziko tithandizane tisinthe kaganizidwe ka anthu nena kuti azizindikira kuti malamulo aja ndi wonena kuti amateteza iwo amene akugwiritsa ntchito nsewu komanso amene akuyenda pa nsewupo ndiye kuti mbali ya polisi imene mukuneneramo pamene mwina apolisi amakhala kuti sakufikira pa mulingo umene tikuyenera kuti tikufuna kuti titafikapo tikuyenanso kuti tiunike mwachindunji mwina kuti zimene ngati pali zotsamwitsa zina ndi zina zimakhala ngati ziti ngati dziko tikhoza kuthana nazo bwanji ngati zotsamwitsa ngati zimene zonse ndiye kuti tikhoza kuita chitsogolo kumene koko ndi kumene kuli kwabwino mukunena zoona koma tsopano nkhani ndikunena ineyi siyoti tingalimbane nayo panopo mupite pa roadblock ina iliyonse right now njinga imene yanyamula anthu folo onsewo osavala chipewa njinga yopanda number plate ikudutsa pamalo pamene apolisiwo akuyimika magalimoto kuti awachite awacheke pamenepo pamene akuyimika galimoto mbalimu mukudusa njinga very innocently ili ndi 4 passengers anthu awiri azibambo atatu mmodzi mwana onsewo alibe helmet njingayo unregistered. This is happening. Izizi anamwaza inu nthawi zonse ndimakukonda nife timayankhula zoona izizi zikuchitika every day every time pamenepo ndi pamene pali nkhani chifukwa koyamba kuja mwanena kuti malamulo alipo ndipo ndi olembedwa mooneka zimenezi pamenepo ndi pamene pali question mark pamenepo ndiye kuti mwina ndikhoza kuthira ndemanga kuti mmene mukuneneramo ngati pali wa munthu odamwina ali pa ntchito akugwira ntchito ndiye kuti akudusisa njinga moto mmene mukuneneramo ndiye kuti mwina mwachidule ndikhoza kunena kuti ndiye kuti pamene popo munthuyo ndiye kuti walephera ntchito ndiye akulephera ndi ambiri apolisiwo onsetu akankwatira mwina musanapite kwa achunga ndizoona komano tisanene kuti wonse akulephera ntchito koma kuti titenge masinario ngati amene mwaperekawo ndiye kuti tikhoza kunena kuti pamene popo ndiye kuti sizikuyenda koma tisakhale ndi conclusion onena kuti wonse ndiye kuti ndiolephera ntchito ndiye kuti apopo tikhala unfair ndikuvomerezana nanu Kalaya kunena kuti anamwaza kuti si wonse alipo ndithu ena amene they're very professional takhala tikumvanso kuti ku polisiku alipo sochuluka amene they own njingazo ndi zawo kudachunga pamene pomukati tipo pamene kuti pali ena ali professional kuti amayimika njingazo I have never seen that professional in the sense kunena kuti ndi anthu onena kuti sangafune kuti zoterozo zichitike mwina si wonse amene amakhala pa roadblock ife tunena ma roadblock munena ma roadblock ine sindikhulupirira kuti ma roadblock onse kuchoka kuchitipa mpaka na kunsanje kapoti tilibe statistics we just speculating koma your point is a good one as well koma ndimafana nene kuti timadziwa nthawi zonse kuti sipangatheke kuti wina aliyense kungokhala basi wovunda pamakhalapo ena amakhala different koma mwinaso zimene zimavuta zikakhala kunena kuti anzawo ogwira nawo ntchito ndeni njingazo so zimazavutanso pamenepo sindikudziwa ngati nkhani imene munayiunikirapo kunena kuti ownership ya Kabaza tuzota ndi ufulu nawonso ndi Amalawi they can own those bikes koma pamene zikubweretsa compromise kapena conflict of interest kuti ena agwire ntchito how do you resolve that koma tsopano ineyo ndikuona kuti ndimafuna tipite kwa honorable Kafuafua kuti as long as sitikuvomera kuti ichichi ndi chinthu chophwasuka this is an unregulated sector unregulated izizi zikuchitika njinga zikuenda pena paliponse zikumadusa ma roadblock apolisi saziyimisa let's accept that because tikavomera zimene zozo ndiye tipite tumafunda yoti zikutheka bwanji ndiye titani kuti aziziyimisa chifukwa nobo it is a fact koma mukapita Blantyre police for example mukapeza kuti kuli njinga zochuluka kumeneko now anazigwirira kuti akuza kutuza ndana mwaza so that's why manena kuna kuti zina zimagwidwa because you can go panopo Blantyre police mukapeza njinga zochuluka ndithu all right that's a very good point honorable Kafuafua mwamva nkhani imene tikuyika mbira inuyo ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo apa anamwaza akunena momveka bwino kuti ku nyumba ya malamulo kunapanga malamulo ndipo ndi olembedwa bwino akiliye koma inuyo ngati phungu mukuti bwanji mukuganiza kuti malamulo amene analembedwawo akutsatidwa ngati asakutsatidwa ndi chifukwa cha ndezi mayenera kukhala bwanji vuto ndililira ngozi za njinga za Kabaza Kafuafua ineyo choyamba ngati phungu wa nyumba ya malamulo
ndili ndi zitsanzo zovuta kwambiri fachonena kuti one ndinalusapo village headman wathu chifukwa cha ngozi ya pansewu amene anagwa panjinga paja kumenyesa mutu pasi anafera kumpo inali ngozi yoopsa kwambiri sindinafutukoze kuti inakozi atani koma tikulankhula pano ndekuti amayi anga ang'ono anali mchipatala miyezi 3 yapitayi anavulala kwambiri mkono oti analuka mzusento komweko ku chipatala cha mafupa komano pa chilungamo chake ndichoti nkhani imeneyi ndinapangapo skulu yanga ubwino wake ndine phungu komanso ndine clinic officer by profession. Very good. Ndiye nthawi imene ndimapanga mafunzi wanga ku Tanzania ku Kilimanjaro Christian Medical Center kumene ku mu 2009 izizi zakabazazi zinali zitangotchuka kumene. Okay. Ndiye no mukudziwa ku East Africa ndi kumene zimene zinayambira. Ndiye ku Tanzania zinali zitangofika kumene. Ndiye pa chipatala chimene chinali ngati chipatala chachikulu ku chigawo chimene cha Kilimanjaro. Kunapezeka kunena kuti nachonso chipatalacho chimadzaza kwambiri ndi anthu angozi zimene zakabaza. Ndipo mukapita ngakhale ku Uganda mukapeza kuti nkhani yake ikufana naso ndi yomweyo. Koma panopo ku Uganda kuja patapita zaka pafupi 20 akuvutika anakhazikitsa malamulo okhwimirapo kuposa mmene kwathu kuno zilili. Pamene so kwina kumene mukapeze kuti kuli discipline yabwino kwambiri pa nkhani ya njinga zakabaza ndi ku Rwanda. Ndiyeno tsopano mukamayang'ana muona kuti mukamayang'ana ku Rwanda muona watu ulamuliro wake ndi okhwimirapo wa bambo bwana Paul Kagame. Kenaka mukazafika so mu Uganda mu bwana Museveni amataka nena kuti chakuti ndiye kuti zimakhala momwemo mofananira nako pang'ono ndi mmene tinalili mulamuliro wa Dr. Kamuzubanda. Pamene ifeyo tabwera ku Tanzania discipline inazamba kubwera nthawi imene kunabwera uja Magufuli. Ndiye Magufuli ndamene azabweresa kuti tsopano ziyambe kuoneka kuti anthu amba kumvetera. Ndiye kumalawi kwathu kuno chimene chikuvuta ndi mmene anthu fe community inamvetsera liula kuti democracy. Ufulu wanga. Ufulu wake munthu akutenga kuti yeyo njingayo ndi yake. Ndipo wina samusokoneze iyayi. Pasenjala nayeso akunena kuti yayi ngati mukunena kuti ndikwerepo ndekha ndiye kuti ndilipira 5,000 kwashi. Koma tikakwerapo atatu ndiye kuti tilipira 60,000. Sipande kuti tilipira 2,000. Munthu akuona kuti ndisepapo 50,000 ngati nditasankha kuti ndikwerepo kagulu. Ndiye zimenezo kwa ifeyo ngati komiti ya nyumba ya malamulo imene maona za chisamaliro cha anthu zikutipasa nkhawa zingapo. Nkhawa yoyamba ndiye kuti njinga imene ikuyenda pansewu ilibe imene timayitchula kuti social security. Social security imene zonse zoyenda za pansewu zimakhala nazo tidziwe kuti malamulo athu anayikidwa ndi cholinga chabwino kwambiri. Ndiye social security imene limakhala nayo pa ngozi kapena kuti chitetezo chisamaliro chimene boma linayika kwa iweyo ngati wachitidwa ngozi ndiye iwe imachulidwa kuti insurance. So insurance yoyamba kuti ndiye chonse chimene chili ndi mota chifukwa kumeko ndi umene unachokera mawu kuti mota ka motorcycle chokhala ndi mota imene pachichewa tinangochitembenuza kuti motokali gali moto. Zonsezo ndikufuna kutanthauza kuti chinacho ndi chigaleta koma chikutulusa moto. Chinacho ndi chimotaka. So koma zonsezo kunali kufuna kumasulira mawu nena kuti motaka. Nde amene anakonza zinthu zimene zimayenda mothamanga chifukwa kuti zili ndi mota. Anazidziwa kuti zinthu izi zikamathamanga zichita ngozi. Chifukwa cha liwiro limene lili nacho. Ndi chimene chapezeka pa chimene chichi tikachita ngozi mwina okwezedwayo afa kapena avulazidwa kwambiri. Ndi anabweretsa kuti chimene chikamayenda pansewu chizikhala ndi insurance. Kuti mwina mwafa mwavulala kuti simudzayendanso permanent injury kapena mwavulala kuti muyenera chithandizo chodula kwambiri komano inuyo ngati munthu simungakwanitse. Ndiye adachikakamiza kuti chimene chichi kuti chizikhala ndi insurance. Ndiye munthu amene akuyenda pansi wagudidwa ndi galimoto iyeyo sanali nawo galimoto.
koma insurance ya galimoto kapena insurance ya njinga imeneranso kumuti imamuteteza uyuyu amene yeye sanakwere nawo mu chinthuchi kenako insurance ije imatetezaso amene ali pa okwezedwa chimenechi amene ali ngati passenger or ngati driver ndiye tsopano tili ndi kabaza ameneyu amene akungoyenda wopanda insurance ina iliyonse chifukwa chakutenga kuti wani njingayo sinapangidwe register ku road traffic ndiye kuti nawonso a insurance akanikanso kuti tsopano njinga imeneyi ayitenge kuyipanganso register ndiye kuti tsopano tangovomereza ngati dziko kuti tizingoyenda mwachisawawa ngati mmene zilili koma ndimafuna ndinenetse pano kuti malamulo amene alipo kumalawi kuno ndionena kuti pa dziko lonse lapansi lamulo loyamba limasamala munthu amene akuyenda pansi then chifukwa amanena kuti ayi mukamayenda muziyenda kumanja kuti muziona chimene chikubwera kutsogolo kwanu nonse oyenda pa njinga muziyenda kumanzere malamulo amene kumalawi kuno alipo so njinga za moto njinga za kapalasa zonse zinauzidwa kuti ziziyenda kumanzere ngati mmene galimoto imayendera kutanthauza kunena kuti malamulo akutisamalira so pamene pasi vuto la parliament kuti silinayike malamulo oyenera yayi koma tsopano vuto lili ku community vuto lili kumene feri kuchokera kuti kodi anthu amaganiza bwanji pa nkhani yokhudza njinga yopalasa pa nkhani yokhudza njinga ya moto ndi kuti kodi munthu angaziteteze bwanji pa msewu so pepani ndikuyimikireni pamene popo next ndifuna kuti mukunena kuti si vuto la parliament inuyo malamulo munakhazikitsa alipo tsopano basi ntchito ya parliament ndikukhazikitsa malamulo ndikumaona kuti malamulo sakutsatidwa and you are happy and you continue kuti andife aphungu malamulo tinakhazikitsa koma malamulo sakutsatidwa ndi udindo wa ndani kuona kuti malamulo azikhazikitsidwa as you come back ndimafuna muzaunikire pamene popo koma panopo ndikufuna tipite kusalima pa ground tsopano Usman Kaliati amene uli pa ground ndimafuna uchezepo ndi Malawi mmodzi kapena awiri nkhani yakhudza dziko lonse Usman ndakumva ndi chumu veka bwino apa kusalima ndili ndi amayi awiri atatu amene amachita business imene yakapaza afuna ike maganizawo nkhani imeneyi amayi ine ndi malamulo a Isaac ndo wangala maganga muno town salini mwina nkhani imeneyi ndi akabazatu makamaka njinga za moto zimenezi ngozi zimakhala zili zozingira kupasiteyo mwina mukuona ngati inu fulo imene limakhuza ndi motani vuto limene limatifuza chifukwa kuti pamene ngozi zichitika timakhale kuluza miyoyo pakati poluza miyoyo kumapezeka sondoti sinanga makumu mutili ndima tiyana banje timakhati pamene takhudzidwa ndi ngozi timakhala kuti aluza miyoyo mwina mmene tilankhula mutu ationa kabazena kumene akudutsa mwina atakweza anthu opitiriza atatu njinga zawo nkhaniso ina imavuta ndi ma helmet akuna kuti simavazipewa inu takambani kuti imeyi zimezi nchani kwenikweni nthawi zambiri timanyamula anthu ndi ochuluka mwina atatu fona ngati momwe mukuoneramu payani maluzi tukamba kuti maluzi pachifukwa kuti sinangamudzira dziko lathu lino information chaka ndi chaka mwezi ndi mwezi ndipo ufuna kuti mwina tikwanitse ndalama ya bigiri chifukwa mukuona kuti anthu zinyamula anthu atatu polo zimene zili zosayenera komanso kupekera mwina upangiri ndi kuphungu wabwino komanso kuphunzitsidwa ngati kuchokera kwa azathu ngati amene amaona zimene zili za driving PK apaso ndi mmodzi amene afunakeponso ndemanga yake pa nkhani yokhuzana zango zimenezi za anthu ochita njinga ochita kabaza pa njinga za moto mwina zanga dzina lija ine ndi Dyson Zibaya ndine kuti nkhani ndimene mukuiva nkhani ndiona kuti ngozi za njinga za moto za kabaza zimakhala zochuluka pansele mwina nkhani ngati imene imakhuza ndi motani nkhani atifuza mbiri nyamaza kumwalira mosayendekezera zikuchitika kamba ka achinyamaza mbira kusowa potero kuti nyamata wina aliyense chimakuchiona chotanga pange ndikuyenda pansewu basi nde pansewu tikungoyenda popanda kutsata malamulo zozo ndi zimene kaviri zikusangusangu PK tsopano iwo ndi oyendesa njinga ndi akuti sitikutsata malamulo ndi pamene pakutanthauza chani malamulo akuadziwa sakuatsata chikuchitika ndi chani ngozi ndi zimene zizi zikuchititsa ngozi ndi chifukwa cha khalidwe lawo losatsata malamulo samavala helmet akunyamula mapansi ambirimbiri njinga zawo sizi registered alibe insurance zimene zozo akuzidziwa ndi akuchitabe ndeti tichani
Okay, zikomo kwambiri ameneyo ndi Osman Kaliati ku Salima. Timayeneranso kukhala ndi Blessings Gondwe ku Mzimba. Kuti Blessings uli pa line? Yes, ndili pa line. Okay, ndakumpata wako umenewu chezapo ndi Amalawi nkhani ya ngozi za Kabaza ku Mzimba. Zikomo kwambiri. Ndikuzweni pa bilira. Kondwani mkanda. Nkhani ndi imene kunena kuti ngozi za Kabaza zachuluka ndipo boma likunonga nzama zambiri kuti athandizire anthu amene avulala kamba ka ngozi zimenezi. Inuyo mukuona kuti ngozi zimenezi zikuchuluka chifukwa chani? Ngozi zimenezi zikuchuluka chifukwa choti anthu kuyendesa pa msewu tikumanyayi nazo tu boma likona litiwiye chifukwa chakuti anthu vanandi avakuendesa nga njinga za Kabaza izi wanu wakwati njinga zawo zikuveji misongo kweniso kaendeskero kapa msewu wamanyayi chifukwa chakuti uzamsanga mundu njinga wakuendesa pa msewu kweni wapakira vantu vatatu kumasinda plus iye ndi kuti ni 4 apo mkwena mutiganizire papo. So imwe mukwera Honda kasi mayanga kuti Honda iyi ndika mvimoza kupita kumasinda. So chifukwa mukuzomereza kuti vantu vakwere nani? Chifukwa cha kwambula kupulikisa kwa vantu. Driver uyo wakuendesa njinga hiyo naona kuti kala tevati kumphalira kuti apa ine waruviro niendeka wakuyo kuti apa nampakira so vantu vanyake so wamimika mbo chavichaje wakakumkweza so ngozi zandenayi zingachota cha wanu kunoso chisamaliro chakuti chapamseu chikuchepanga pakumbikanga kuti fukwa wairozo wana njinga ya moto pala wana namba la plate wakuenera kuti mlenji uliwose wafikenge ku polisi kwene hivyo wakuchita cha iwo wakukaka mlenji mbele alipavisha tipamseu uchitika kuti mundu mnyake wauti wasambirira akasono kustarishe kuendesa gari moto uje njinga hiyo mboyo kuna mtauni wandeendesike mocha mboyo waukachimbirira mtauni na ana muendesa so hapo ngozi zingavishota cha ndi ngozi zinanditomera. Achipana ngati kuziwe Benjamin Banda. Muli ndichowonjezera pa nkhani imene? Ine chowonjezera ndili nacho choti chimene chofunika kuti tipewe ngozi zimenezi nika kuti tikhale anthu oziwa kuyendesa njinga moona komanso mapagidi ako yakisikhala bwino pansewu osati anthu folo njinga imodzi izozo zimapangisa kunena kuti njinga ija isowe balance ndoikasowa balance munthu woti angophunzira kumene wina anayendetsapo njinga kalekalero kamwaka kamodzi koma kuti ndikuziwa kunyamula anthu folo balance imasowa komanso osaziwa kunena kuti kukhota ndikhota bwanji apapa izizi zakutipangisa kuti tikhale mwangozi ndithu kuti tikhale ndi ngozi mwakathithi. Mmene munthu mmene ndachezera ndamalawa awiri kuchokera kudera la Chimkusa amenewa amakwera njinga za Kabaza. Ndakuthokoza kwambiri Blessings. Akuluwa amanena kuti iwo nthawi zina amakhoza kufuna kuti akwere okha ndi mwini wake wa Kabaza amanena kuti ayi ndikufuna ndinyamule ambiri amatero? Amanena kuti ulendo jamatha kuti mwauyamba ali ndi munthu mmodzi ndiye munthu winayo amambeza munjira amati awufunika msiye ndimtenga basi. Kodi mesa munthu mmodzi akamakwera ulendo pamakhala fee yake yoti from point A to point B alibe ndalama mwakuti? Yes, pamakhala fee yake koma oyendesayo ndamene amene akuti ndamene sindingayisiye ndiyena kuti nditenge. Okay, chabwino. So that's a tough one. Ndakuthokoza kwambiri Blessings. Apa kuti kodi mesa malamulo a njinga za moto ndi galimoto ndofanana. Pakali pano pamene mukupanga program imeneyi kuno kulilongwe pa bridge ya temporary main bridge imene akukonzayi pali keep left komatu wa traffic ali panoyu anjinga onse akungokhotera ku right zachisawawa. Wa polisiyo akulimbana ndi amagalimoto kuti asakhotere ku right iko koma anjinga onse akumakhotera left right mene angafunire. Chimenechi ndi chilungamo.
nkhani timanena zija anamwaza ndi zimenezi aujeni Ayobe George Jobe mwakhalapo nthawi apapa mawu anu akhala otani input yanu tisinafike kuti titenge ma concluding remarks Ajobe nkhani yakulayi sorry Ajobe simumveka pamene limondimva pamenepo yankhulani mumveka ya ndimanena kuti nkhani ndiyoti yakhala kukambidwa momwe pamene ndikubwera ngati Malawi Health Equity Network ndikubweranso ngati munthu wa mu board ya madokotala amene amakonza za mafupa amati Malawi Orthopedic Association ndiye nawonso akhala panga kafukufuku pakati pa akhala kupanga zochitika zodziwitsa anthu nkhani yomweyi yakakaza mwina popeza anzanga yankhula kale zambiri ndingobwerapo ndi maganizo anjira zothana ndi mavutowa choyamba ndichonena kuti boma likuyenera kuganizira maphunziro anthu anjinga za moto koma akabazawa akhala kudandaula license kuti akatengesa angathe kulipira license imene amalipira anthu agalimoto ndiyena pakuyenera kukhala license yoti aziphunzira komano mtengo wake atautsitsapo ndipo apatukamba za mtauni mokhamokha ngozi zochitika ngakhale kumidzi tione ngati maphunziro awo aphunzitsawo akuyenera kusinthapo titenge zimene taphunzira apapa kuti zimene anjinga amapanga amathola kuitsa osati highway code yokha yapasewatala ngakhale kumudzi kuti akaona mwala amakaponda motani akaona chitsono nkhama kaponda motani akaona mbuzi kuyenda nkhuku chanchani zonse zija titenge maphunziro apaderadera amene takonze oyankha mavuto amene tinawowa ndiye anzathu akabaza kapena wina aliyense amayendetsa njinga ya moto akuyenera kupanga maphunziro amene wanthu upatsidwa license koma pa mtengo ogwirizana ndi momwe akumapemphera chachiwiri ndi chakuti pamaphunziro omwewa akuyenera kuphunzitsidwa kunkhani yodziteteza imene timati defensive chifukwa nthawi zina momwe amatidutsira njinga za moto amadutsira galimoto ukayidutsa utsogolo kutani amaoneka kuti omwewa akakwera panjinga akapalasa amaganiza mwa njira ina koma akanyamula makasitomala amathamanga moganiza mwa njira ina ndiye azidziwa kuti aziteteze motani monga kusayenda pansewu pa white line zimene apolisi akuyenera kumagwira kungokweza anthu ochuluka chabe ngakhala chamayenda pa white line pakati pa nsewu osavala zipewa zonsezi komanso china choti mwati ulankhulamo siri kudziwa kuti haja yayamba pofika panopo Malawi muno amene agwa njinga za moto tangati zona umbuli umene timakhala nawowu ndi umene umatipangitsa nthawi zina ena amene akuchita ngoziwo kuti mukafunse mwapezera amachita makani dzulo alipana ndi ya polisi atani ndiye timaona ngati muje timapangira za covid tsiku lililonse kumatuluka maupdate kunena kuti lero apezeka anthu akuti ndi covid tsiku lililonse Malawi muno tiyambenso maupdate angozi lero amene avulala pa ngozi ndi akuti amwalira ti akuti boma lakuti akuti boma lakuti apolisi atithandiza kuze ndi kandi kopisika kuti zizituluka maupdate kuziwa moyo zituluka maupdate amene azitithandiza anthu ziti iyi kuti zatere iyi tisamadzaone pakathapa chaka chokhala pene miyezi 6 yokha omalizira ndikanakonda kuti zipani zonse Malawi muno ndikufuna tipite kwa ndale zikhale pamodzi atokhala masekretary general azipani abwere pamodzi akambirane za vuto lakabaza abweretse mayankho adzapange press conference tsiku limodzi zakhale zipani zonse mwamwe kupita kuchisankho abwere pamodzi alankhule akalankhula onse pamodzi apolisi akhala ndi mphamvu chabwino ndikuyamikireni kwambiri a George Jobe kumaliza kwanu mukunena kuti it's also a political problem and I think that is very very good and true akafuafa mutseke on this aspect yonena kuti vuto liso it's a political problem mwachita kale la straight point chifukwa mukamba zoti ipo Kagame mwakuti Magufuli mwakuti it's a political problem mutseka bwanji malamulo ndawa they are not being implemented and you sit back happy as members of parliament kuti malamulo anu sautsatidwa 1 minute honorable
azoona zake ndizoti parliament ngati makomiti a nyumba ya malamulo ifeyo limiti pene ndachwa kuti oversight the oversight function yathu si timafuna kuti lamulo tinakhazikitsa lija ntchito ndiyeno pa function imeneyo ifeyo tikachita makafukufuku wathu tapeza kuti chachikulu ndichonena kuti lamulo tinayikawo ndi ndondomeko zofuna kutsatidwazo sizikugwirizana ndi ikonomi yathu. Ndiye mwachitsanzo ndigwirizane nawo George Jobe kunena kuti tikufuna training yakabasa ichitika pa A level kapena ma trading centers. Insurance ya akabaza isakhale yofanana ndi insurance imene imanena ya magalimoto kapena njinga imene ndiza mabungwe ndi zina zotero. Kupele ma group insurance another type of insurance. Ndiye tikatsatira zimenezo mwachitsanzo mmene anapangira mabanki panopo mabanki mukamba kuti banki yakumudzi banki pafupi zimenezo tikufuna traffic ndi boma khalirane pansi bwinobwino kunena kuti kodi tifikira bwanji kuti tikhale ndi ma structure onena kuti anthu akumudzi wadziwafikira ndi ma service omwewo ndipo kulimbikitsa kwa kusunga malamuloko akhazikitse makomiti amu kumudzi komweko zisanafike ku polisi. Zikatero ndio mukaona kuti zimenezo ndi zimene zingatithandize kuti nkhani imene yakabaza ifikire kuti mwina zinthu zitisinthire koma poti ndizandale mwina andale also avomere kunena kuti osati boma likukusinjani ayi koma tidziwe kuti ili ndi vuto limene lagwera dziko lonse. Zimene zimwanena zimfundo mwanena proposal imene yokuzana ndi insurance ndi chani mukuyiyankhula pa wireless pano kapena pali ma plan ochita introduce at parliament level ndi kuchita turn into legislation eventually? Imeneyo tinakambirana napo including ndi unduna wona za chuma mdziko muno chifuna also ali ndi vuto lonena kuti clearance ya njinga za motoyo imaoneka kunena kuti ino mukhomere njinga yanu imene ndi lifani kapena zina zing'ono mupezeka kuti mitengo inali yokwera. So tiathokoza kunduna chifukwa anasintha legislation yo panopo it's about 87,000 kwacha. It's not being implemented. Okay, ndakumvani sir. Unfortunately, our time is up. Thank you very, very much, Honorable Kafuafa. President Anonem, my results ndamene wa madulutsa. What next? Tikanakonda kuti mene takambirana panopa kanda ndale aboma wa polisi atakhazikitsa ndithu zimene takambirana izizi malamulo okhwima komanso misewu ikumangidwa iyi mukhale mo cycle tracks njinga za moto ziyenda kumbali komanso tikanakonda ku polisi ko kukanakhala a stand alone branch imene zipanga handle issue yakabaza iyi kuti ngozi zichepe komanso tipewe tisamale makobida wa 3.3 billion ndama yambiri kwambiri kanatha kugula mankhwala ena also wangu tikanatha kugusa ndi drama zimenezo so tichikirizane kuti zichitike bwino titetere miyoyo ya anthu ife tilipo kuti ntchito za umoyo tilipo tipitiza kuwasamala Malawiwo koma ngozi zizi zachuluka zotipanga overstake. Thank you very much indeed. Ana Mwaza mutseka bwanji zikuoneka kuti zikuyimira pa kumene koko malamulo aliyense akuvomera including ene akeno kuti alipo koma sakuchitidwa enforce. Malamulo alipo di akankwatira koma kuti ibe ndi umatsutsana pena ando kuti sakupangidwa enforce. Siku lina tikabwera tibweresa ujena tikapanga compile ma statistics anjinga za moto zimene mwina takhala tikupanga enforce ndikuti kuti mwina mwake tikapeke chithunzi mwina tikhoza mangotero kuti sakupangidwa pamene tikupanga koma kuti mwina ndikhoza tseka monena kuti ngozi zambiri zimenera ndizopeweka andi achungana zachulapo kuti mwina malo amene amapezeka akabaza mwina mtauni muchani zimene zokomera kwakeso apapati ndadindo amene mpulogalamu amene sakhoza tingapo gawo kodi ngati mavuto ngati amenewa tikhoza kuthana nawo banje fa mavuto enawa ndiofunika adindonso ena amene ali ndi kuthekera kopanga zimenezo kuti apange zoyenerera kuti mavuto enawa tikhoza kuthana nawo. Thank you so much. Ndikuthokozeni kwambiri Pepani Nthawi. Itsekena ochunga. Pamene tipapanga programu iyi mkulu mmodzi wa bunge la Makra anali kumangochi ndi wajambula chithunzi cha ana atanyamulana pakabaza ndi video moti aipo moti kuiponya pa nsangasanga amene ali pa Facebook atha kuona koma uthenga wina amene nalandira ndi kwa dokotala wina dokotala ndi dola wankulu ndithu koma ndi msanditchule ati please don't back the police. I'm on a country tour right now and no single traffic guys care about these guys that minibus it's a corrupted police. This issue is as serious as long as you don't mention my name.
But the MPs are not serious either. This is typical of failed systems. Go to Rwanda and see the beauty of this business. Malawi is a country which doesn't believe in following the rule of law. Omaliza kunena kuti wishing for a government that will someday invest in public transportation such as city buses and trams. Chifukwa mukatero anthu samazavutika ndi zakabazazi. Tikuyamikireni kuti tinali limodzi, vuto ndi limene ndi lalikulu patuluka mfundo apa. Let's hope kuti imodzi zizichitidwa implement kuti tsiku lina vuto limeneli lichepe kapena kutheratu. Tikumane mawa. Amalawi kulijino kumabenya kumabetsera kuliji lakaya lilombe kuliji mzuzu mwanyeto kuliji nanga kuboma kukushirika jani mwani akotia kujibaji kudi usauga kulilabe nanga osolola ledesi ya odija Rugugo yena maji Nangangani zonyati sasi kulijani Kumboro bagari kulinji Mwela nanga wanugo kulinji Kodi kuboma kusteri hausi kulinji Nanga watuta mwazuga baji Nanga hata zile diyo kukulijani Kulinji Tikudalila ino Oguliji